Muolhoi chau ni lo, Haflong le a se vela saloon dawr pui tak a nih. Hi lai Muolhoia Pu Nehemia Faiheng sam metna dawr hi. A lun khawp el, customer kan inchuol a nih. Kei khawm hi lai hin tu hin ka sam ka met ding a na, ama hi. I samhai kha a lo inṭo ta lo var ni khawmin lai hin i sukdum thei ni aw, hi saloon dawra hin. Sam colour dang dang i pek thei bawk a nih. Hmangruo khawm a nei ṭha a. A sam metna dawr, sam ka met zing a na. Sinthaw lai zing hin, indon lai zuk siem met ding a nih. Iengtik a i lo ṭan ta am a ni dawr hi? Ka ṭanna tak hi chu 2017. Inchuk reng am, iengtin am a ni? Thiem em em a, professional deua i hung um el theina hi ieng lei am a ni? A hranpa taluo inchukna chu um nawh. Ana chu ruol le paihai a inkawng thaw kawng thawna hung thiem a nih. Ṭha taluo lo um a naw le aw. Ni khata hin hmu tlangpui average in maw? I hmu dawk tlangpui hi iengzam a ni a? A tlangpui chun 1000 le 5000 kawngkar hi deu ta. In bara hi? Hi 12,000. 12,000 thla khata maw? 30,000 te lei ti maw, Pathienni pei chun chu 30,000 bawr vel i hang pek suok, i hang lam suok ta. In bara chun 1500. Chuong a ni chun chu i dawr hi a lun le tina a nih. Kohrana KTP member khawm poimaw, mi poimaw tak el a nih, Pu Nehemia Faiheng hi. Independent Church of India hin ṭawngṭai pawl, Bunghei ṭawngṭai pawl hi, prayer team hi a hung siem a, chu a active member poimaw tak el a ni ti kha ka lo suklang nuom ni sien la. A hlu bik a nih hieng anga mani tha le zung seng tak taka hieng anga sumhai ei hang hlaw suok theihai, hieng anghai a thienghlim a, inza um a nih. Sam met lai ranna kha kha hlawm a zawng hang suklang thei ni raw se. Festive season a hung inṭan mek ta a. Muolhoi a khawm hin second hand dawr ṭha tak tak dawr iemani zat a um a. Chutaka khawm chun thuomhnaw thar a hung tlung thar hi a um mek bawk a. Hi hi Vasti dawr, nunghak Vasti dawr, PP Shopping Point opposite chie hin dawr pathum lai nei a. Chu chu a bul ṭanna dingin bichiengna ei zuk nei ding a nih thuomhnawhai. A dang dang khawm kawng suklang pei ding a nih, second hand dawr dang danghai khawm. Nunghak Vasti dawr hin thuomhnaw thar a hung tlung nasa. Puja laina, puja offer um el thei ni. Ama hi um naw a. Puja offer um el thei ni bik ṭhat chun chu. A thar vawng an ni hienghai. Room khat dang hi zuk en nawk ei tih. A dawr manager nu la a fel nasa ni, bik ngam khawm a ni naw, chang char char a na. Hienghai hi maw thuomhnaw thar hung tlung tharhai. Hienghai hi thuomhnaw thar hung tlung vawng an nih. Hi lai hmun hi Vasti dawr a ni a, chun hi laia pheikhawkhai hi sale a nih. Cheng 200, cheng 200 rate-a inchawk thei zing an nih. sel i dit zawng um a ni chun i pan vat kha i ta ding ṭha a tih. Chun nihliap hai hi, hi ngai khawm hi discount rate cheng 300 a hmu thei a nih. Ṭha deu, an ṭha thei khawp el. Nunghak Vasti hin PP Shopping Point lai hin dawr pathum a nei a. Tu khan dawr pahni ei zuk suklang ta, a pathumna ding khi lai khi. A lai khin chu pasal thuomhnaw deu vawng a nih ti, an ti a, chun coat thar. Festive season a hung ni ta leiin coat thar khawm a hung tlung an ti. Zuk bi chieng ei tih. Customer an hung ṭan, zing dar 10 a la ni naw a chu. Muolkhawpui dawr khawm a hung changkang pei a. Jacket le a dang dang, kamis, jean ti hai khawm hi hi Pi Ringzo Presbyterian Church opposite chie. Pi Ringzo a dawr a hin thuomhnaw thar ṭha tak tak a hung tlung ṭhahnem hle a nih. A tlangpui zuk ei zuk suklang tum ding a nih. Pi Ringzo a dawr hi Muolhoi second hand dawra ding chun a ropui pawl taka ngai a nih. Zingkar a la na, customer hung laia hang vlog kha remchang naw em leiin customer um naw kha remchang ei zuk lak a nia. A turu ni, thuomhnaw thar iemani zat hung tlung thar a nih hieng hai hi. A sunga khawm hin a bosta a pek pek hin a la hnawk bum el a na hi. A hawng ding a nih. A thar hawng nawk ding a nih, hi lai mi hai la hawng lo. Ka thei tawkin a zain hung suklang ka ta, in dit zawng a ni chun in hung pan vat ṭha a tih. Hi hi kamis line khatna zuk suklang phawt ei tih. Tulai design tak tak Korean, China, Taiwan style ṭha tak tak an nih. Brand second hand an ni a chu, a hming chau a nih. First hand vawng an nih thuomhnaw hai hi. Aw, hi naupang coat maw? Aw, naupang coat. A ṭha thei e. Kum iengzami vel hak thei ding am an ni ding maw hi, kum 10? Kum 5 inthoka kum 10 chen hai hak thei ding naupang te coat. Pasal nuhmei a um ve ve, an ṭha thei taluo. Kamis a line hnina hang suklang nawk ei tih. Hi hi a ban thlun a nih. Line khata mi kha ban half a na, tuta mi full. A rate ruok hi chu inbiek dan i zir ning a tih. I lak rawn khawmin thu phur a ta, i lak tlawm khawmin thu phur a ta, inbiekpui dan i zir zir ning a tih. A chawngpunu hril danin ei hung suklang a nih. Jacket line zuk suklang ei tih. Tleirawl duthusam jacket. A sak le a thlang hi kekawr ve ve a nih. Hi ti zinna tam deu a hnuoi tieng pang hin. Moza. A brand a ṭha thei ni moza hai hi. A rim khawm a se naw ni hi moza hi. Moza chungchang hi la zuk hril met ei ti e. Bazar-a man to tak tak brand a thar hlak hai kha. In chawn la khawm in ke a rim a lo se hlak a ni chun a rim a se tho ding. Amiruokchu second hand moza hi a ṭhatna chu ke rim sie ken hlan hlak hai khawm a rim a se ngai naw ni. Chuleiin tulai chu second hand moza hi an ur deu tak hlak a nih. Doormat khawm a um a hi hi. A ṭha dangdai khawp el doormat hi, hi hi uncommon Muolhoia hmu ding a la vang a, bazar khawm hieng ang hi chu i hmu naw tawp ding. Doormat a dingin a pam lem a nih, a puon ṭha bawk. Hi hi a size khawm a chi dang dang a um a, color a rawng hai khawm chi dang dang a um. Hi a chin hai hi iengzam a nih? A chin 300, pali um a nih ka, chi li. Chi li maw? A lien tak 700. A lien tak hi 700 na, a chin tak hi 300. A lailung hi chu, aw, 400, 400, 500. A ṭha nasa ni e, hi hi. A letling tieng hi zuk suklang ei ti aw. PCI Church Muolhoi biekin opposite chie hin Gospel Centenary Building a um a, hi taka hin thuomhnaw dawr ṭha tak tak a um a. A hmasa taka mi hi Felix Collection a nih a, chun thuomhnaw dawr. Chun a khel tieng a sunga sawn thuomhnaw dawr ṭha tak tak a um a. Felix Collection. Felix Collection. Puon dawr le zakuo dawr pui deu la um a, a sung zuk a nei tih. Hnam puon a tam deu tak a nih. Hi Felix Collection khel chie hin Puinu Pu Lamte a dawr a um nawk a, a pui khawp el ama dawr khawm hi. Hi customer thuomhnaw an lo en fer fur a. Changtieng voitieng hin Puinu Pu Lamte hin dawr a nei ve ve a nih. A sung zuk bi chieng ei tih. A building tak hi Centenary Building lem a nih a, hi lai hin Puinu Pu Lamte a dawr zuk en hmasa phawt ei tih. Thuomhnaw thar ṭha la hung tlung a ti a. Second hand a ni a chu a hming ringawt a nih, first hand vawng a nih. Thuomhnaw thar vawng a nih khang hai kha. A sung zuk bi chieng tak tak ei tih. Thuomhnaw thar vawng a nih hi. Hawng thar. Pasal track pant. Kamis. Kamis a hin a lum chi maw um kha. Puinu Pu Lamte hin Centenary Building PCI Church opposite chira hin dawr pahni nei a na, a dawr pahnina zuk a nei tia. Hai hi kamis. Dei hung hnai ta leiin kamis hi a lum, a sung lum chi. Thlangram tieng lem chu dei an ṭan zing an ta. Hi hi a thar hlawk, hawng thar hlawk an ni ngai hi a sung lum kamis a ban tlun. A en hmasa sa vang nei an ni. Puinu Pu Lamte dawr hung pan ro aw hi PCI biekin opposite chara hin Centenary Building a um a. Zuk lut a room pahnina. Changtieng voi tieng hin dawr a nei a nih. Customer in en mur mur zing. Vai ṭawng ka thiem naw, vai ṭawng nim ka ti ding. Gorom kamis ka ti ding. Bag khawm a nei ṭha e. A hung tlung teu a nih. Hin nuhmei ta ding bik. Tleirawl. Aw, nupui ta ding khawmin a ṭha thei khawp el hi ngai. Awle, ka hung suklang lai lai, Mapui Tailoring le Betsy Pasula te dawr hung suklang sa law law ka ta. Mapui Tailoring a nih hi hi. Thuomhnaw chi hran hran hmu thei a nih. Chun order thei khawm an ning a tih. A dawr neituhai an lo um naw a, a khela hin Betsy Pasula te dawr, PP Shopping Point. Puonṭhui thiem em em, Aizawl style hi lai hin an thiem em em a nih. Betsy Pasula te hi a dawr hi a lun khawp el a nih. I dit ang i order thei, hi lai hin. I dit ang ang kha an ṭhui pek thei che tina a ni chu. Puinu Collection, PP Shopping Point-a hi lai hin Aizawl fe kher ṭul loin Aizawl rate-in thuomhnaw inchawk thei zing a nih. Tuhin Print Arena, PP Shopping Point-a hin thil thar hlawk Print Arena a nih a, hi hi printing and designing tieng pang deu a ni nawk an ta hi hi. A neitu hi Pu Hranghmingthang Hrangchal a nih a, bichiengna le inpawlpuina ei nei ding a ngai tih. Hieng ang dawr hi first time-in Muolhoi tin la khawm ei hril suol ka ring nawh. A dawr hi order tam leiin a busy khawp el a, inpawlpui thei diem ei hriet ta naw nih. Zuk tum phawt ei tih, lo hang thlir zing ei tih aw. Hi hi, tuta in mi hmuna hi ka studio ni ṭhak lo a nih a, hi hi kei chu ka dawr a nih a, dawr ka nei ve a, printing shop ka nei a. Hi hi Print Arena ka ti a, nakie phat hi an hung suklang tho ka ring a. Hmun dang, thil dang dang hai hieng memento ti hai le name plate, T-shirt hi kan print rawn tak a. Keini hi machine thar khawm kan nei a, DTF machine. Iemani tuta ka zuk hak anga print in nuom chun chu in print thei ran a. Tin lai deu khan sublimation-in 900 vara Jersey puon ei ti ding a nih, jersey puon a zakuo vara chau colour-in ei print thei hlak a. Tuhin chu cotton, ieng ang cotton, ieng ang zakuo lum khawm ni raw se, hoodie khawm ni raw se, ieng ang thuomhnaw, a dum a var, ieng ang rawnga khawm colour-in kan print thei ran an tah ti chu ka tawi tea ka hung hril thei ni sien la. T-shirt khela ka ti ang khan keychain hai khawm in dit dan ang takin mani dit zawngin a hrui um chi le, a locket le, acrylic le, ram tin in ti ti kha market-a in hmu, Google-a zawng inla in hmu hmu ka nei vawng a. Chu khela wooden memento tulai photo frame-a thuziek inpek hai hi a hlu naw ka tina ni loin, kha neka changkang met amanih, ei lo dit dam a um chun chu, chuonghai khawm chu design dang dang le acrylic-a mi le thinga mi hai khawm ka dawr hin hmu thei ranin a um a nih ti chu tawi tea ka dawr ka la hung advertise a nih, ka lawm e. Dar umhai printing machine-a hin a zuk print ding a na. Chu chu, aw, hieng ang hin a print dan chu nia. Hieng ang hin setting ang thaw a. A print lai kher kha video ka zuk cover nuom leiin ei hung suklang tum ding a nih. Hieng ang mual khawpuia dawr thar printing shop ei hang nei thei hi ei vang nei hle a nih. Chun order hi a tam khawp el a, ring nekin a duthusam bak hin order a hmu leiin hieng ang hin a busy thei khawp el a nih. In dit dan ang ang kha hieng anga memento amanih, annawleh T-shirt nuom dan dana duthusama inziektir le inprint-tir khawm kha iengkim a thei vawng a nih ti kha ka lo hung suklang sa ni raw se. Comment hai khawm a reply hlak ngai ti, kei tutorial ka sawm hlak an chu maw. A lum mai. Print Arena custom T-shirt, jersey, mementos, wooden, acrylic frame. A hmun hi PP Shopping Point. Chun gift item, corporate gift items. Print Arena. Hung pan rawh, insir naw ti ni. I dit ang ang hi lai hin T-shirt, mementos le certificate hai khawm hi lai hin siem thei a nih. Reverend Kama Memorial House cum Centenary Building. Hi lai hmuna hin Ngaibantlang Presbytery Book Room, book room ṭha tawk tak el hawng tharin hei um a. Stock um naw lai tak a ni lei hin, tuhin Aizawl tieng an hang ngaituo mek a, lekhabu ṭha tak tak hai. A sung hi ieng ieng am a um, stock hi tam rak naw sien la khawm lekha poimaw tak tak hai um a, chuonghai chu bichiengna ei hang nei ding a na. Vangneithlak takin Reverend Jubilee Thang a lo um hlau a, amain mung hril pek ding a nih. Hi book room hi Ngaibantlang Presbytery book room ti a nih a. Hi lai hin a bik takin kohran tienga ei hmang deu Bible dam, hlabu, inṭhuoina bu, chun Sunday School inchuk lai buhai dam, sacrament thum nawhai le souvenir tihai le a dang dang Christian buhai khawm ni sien la. Chun theological books ei tihai, eini Zo hnathlak lekha ziek thiemhaiin an ziekhai dam, Hmar ṭawnga mi le Mizo ṭawnga mi hi lai book room-a hin sie a nih a. Stock um hun le um hun naw hi a lo um ve a. Tulai hin stock a lo inzo lai tak a nih a. Stock lak dingin Aizawl tieng pang ei ngaiven mek a. Chun Bible dictionary dam, commentary dam, Sap ṭawnga mi khawm ni sien la, Hmar ṭawng, Mizo ṭawnga mihai khawm hi lai hin hmu thei a nih a. Chu el khela, iemani lekhabu ei lo dit deuhai khawm hi lai hin a um naw khawma incha thei a nih ti kha ei hang hril hriet sa bawk a. Chun hi book room khawm hi upgrade ei hang tum pei a, hma tieng chu book lekhabu chau ni loin stationery items tihai dam, chun keychain, a bikin Pathien thu inzieka mi tihai khawm chu sie dan ding ngaituo rirungna a um mek a nih. Ei manager hi Pu Tul Bahadur a nih a. Ama hi Kasipura khawsa a nih a. Ngaibantlang Presbytery tirko pakhat, workers pakhat ve a nih a. Hin zingkar dar 10-a inthokin zantieng dar 4, dar 5 chen hai hawng a, taima takin. Chuongchun rawngbawlna pakhata ngaiin ama khawm taima em em in hi lai hin. Chun Pu Tul Bahadur hi piengtir a inthoka ringtu ni naw sien la khawm ringthara lut. Chuongchun kohran le ram thim tihai vel khawm inhnik mi tak el a nih.